Мыны кӧріп, Хара хан тарынмаан позы тарынчур, пузухпаан позы пузухчур. Ол ікі хыс тӧреенҷе, пір кизек тас тӧреен полза, ахчатхан хара талайға туза даа поларҷых. Алай ба пір кизек киис тӧреен полза, апсах инейнің наны нымзах чадарҷых, тіп, мин оларны сағаа ыспаан полғам, Хылаңыр тайҷа ысхан полғам. Хайдаң сағынып, олар минзер парған полҷаңнар. Ал позың ас халарзың, иртпес позың ирт халарзың. Алтын тағның сынында, тіп, холтыхтаң чӱлеп, алтын сарачыны холдаң хаап, арғалығдаң иніп, ай пайзаңа киріп, алтын стол кистіне одыртып, пар тамахтың тадылиинаң, арағаның хатиинаң сыйладылар Хара ханнаң Хара Плат тӧреккенні. Пу кӱнге читіре олар сыйластылар. Ӱс кӱн пазында алтын сарачы парарға, чӧрерге тимненген. Алтын сарачы анымҷоғын пиріп, харах чазын хан идіп, харах суун пус идіп, ах пайзаңнаң сыға пасхан. Сарығ сараттың чібек тінін систіп, ізеңе тӱбіне ол тепті. Изер ойына одырды. Мыны кӧрген Хара хан алтын сынға читіре ӱдескен, анымҷоғын пиріп, айланып нанған. Мыннаң арғызын алтын сарачы ӱӱктеп парып ӱкӱс салды, хысхыр парып хамҷы сапты. Сарығ сараттың ікі хулағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсазып, ікі наны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглезіп, 60 хылығ алтын чадыған, 60 азыр алтын пырғы тартылызып халып одырча. Алып артығы алтын сарачы хуруп парған тӧңнерге кӧк сығара сарнады, хуруп парған ағастарға пӱр сығара хомзынды. Адаң мынаң сарығ сарат алтын тағның сынында чилін хузурух чир чайылып чадып, ӧлҷең полтыр сарығ сарат. Ир артығы алтын сарачының ӧлген сӧӧгі тағ полып, кӱн азыра салбин турыбысты. Чирзер кӧрзем, чир халбах, тигірзер кӧрзем, тигір пӧзік. Іди кӧріп, мин турзам, ӧлген сӧӧктің тоғыс алтын тас чайылғанын кӧрдім. Анда турып чоохтасчалар. Чахсы кізінің ӧлген сӧӧгі мында чатпазын тіп, алтын сал пӱдірділер. Ӧлген сӧӧкті алтын салға салып, чилге полза хаптырып, ӱс кӧкті ӧтіре ӧскен тимір кӧзенің санына апарып тӱзіргеннер. Анаң арғызынаң чирге кірген тизіктері. Анаң арғызын чирге кірген тизіктері чох пол парды, тигірге сығарға ханаттары чох полған. Мыны кӧріп, Алтын Сас чарым арчынҷа пычағын тудынминаң, оос аязын оя сабынып, сығара пазып, сахтап чӧр. Хайран хонған Алтын Сарачымнаң чирде халбаспын тіп, чарым арчын пычағын сазынарға чӧргенде, харнындағы 5 айлығ палазы хазырланып тапсапча. Алынып парған іҷем полба, ай-кӱн чарыхха сыхсам, асхан адамны айландырам. Алтын Сас аны истіп, хатабох сурды. Но ниме тидің, ирке палам? Я, тіпче, кӱн чарығын кӧрзем, асхан адамны айландырам. Аны истіп, Алтын Сасның чарым арчында пычағы холынаң пар тӱсті. Айы-кӱні читкенде, Алтын Сас абахай чахсы оолғаҷахты тӧредіп алды. Тӧреерін тӧреен час оолахты азайлығда ах пайзаңны ибіре сӱріп чӧріп, тут полбин халдылар. Адаң мынаң полбазын чалаас оолах, кіндігін тоғыс ории хурчанып, ӱс кӧкті ӧтіре ӧскен тимір кӧзедең тӱзіре сегірібіскен. Хара чир кӧдір сыдабин, читі там чир алтынзар ол арға сӱменең ылғап сыхтап парды. Иди парчадып, Ӱзӱт хызы ӱзін араға тоғас парды. Ӱзӱт хызы анаң сурча: «Но нимее ылғап сыхтап парчатханың полҷаң?» «Но мин ылғабаспын, Ӱзӱт хызы ӱзін арах. Адам Алтын Сарачы азып ӧлгенде, іҷемнің істінде 5 айда мин полғам. Анда мин асхан адамны айландырам», — тіп чоохтан салып, тӧреен ідӧк ле чир ӱстӱнде чуртапча поларлар тіп сағынып, кіндігібні тоғыс орап киліп, чӱгӱргенімде, ӱс кӧкті ӧтіре ӧскен тимір кӧзеедең аңдарылып, азып ӧлгенім пу полып, адам ах ӱзӱтке хозыларға парчатханым пу полҷаң тіп, харах чазын хан идіп, харах суун пус итті. Аны истіп, ӱзӱт хызы ӱзен арығ чоохтанчар: «Сынап син азып ӧлген ползаң, хада хонҷаң кізім поларзың. Арға сӱмінең килген ползаң, арға тыныңа чидем», — тіп, Кӱл урған чазызар апарған. Сынап пу Кӱл урған чазыны кӱл пурлада теппин син чӱгӱрзең, азып ӧлгенің сын полар. Кӱл пурлада тееп салзаң, арға сӱмінең килгенің полар. Мыны истіп, азайлығ час оолах харах чазын хан итчер, харах суун пус итчер. Аңдарылып ӧлҷем ӧнӧк полып, пу чирде чахсы арса чуртим тіп килгенім, ирее чазағ кӧрҷең чир мында полтыр но, тіп, тоғыс ори хурчанған кіндігін хатап киліп хурчанып, пис салаазын тарбайта тудып, турған чирдең сегіргенде, азайлығ даа чалаас оолах Кӱл урған ах чазының арғы хыринда азы халын турды. Мыны кӧріп, ӱзӱт хызы ӱзен арығ чоохтанчар: «Пірнең сын полбазох, ікінҷізіне парарбыс», — тіп, холдаң аны чидініп, кӧк ӧлеңніг кӧк чазы апарды. Пу чазының ӧскен кӧк одын чайхындырбин чӱгӱрзең, азып ӧлгенің сын полып, парып хонҷаң поларзың. Илібісті чайхындыр салзаң, арға сӱмінең килгенің піліп, арығ тыныңа чидербін. Адаң мынаң полбазын чалаас оолах хысхыр киліп атханда, кӧгір турған арғы саринда азы халын ол турды. Мыны кӧріп, ӱзӱт хызы: «Ікінҷізінең сын полбазох, ӱзінҷізінзер парарбызох», — тіп, чалаас оолны чидініп алған, арғалығны асханда чоохтапча: «Сынап пу алты азыр азай хобырахты сыып аспин, 50 кӧгінең индірзең, 60 кӧгінең айландырзаң, азып ӧлгенің сын полар, парып хонҷаң син поларзың. Арға сӱмінең син килген ползаң, арығ тыныңа мин чидем». Азайлығ даа чалаас оолах ӱзен арығның чооғын истіп, сазынаң кӧп нимес сас чулып алып, хахыр киліп тӱкӱрді. Позы ох ӧскен кіндігін оранған азайлығ час оолах пӱдіріп, позы хуруғ сігенге хубулды. Састаң пӱткен оолах хобырахха сых парып, 50 кӧгнең индірче, 60 кӧгнең айландырча. Аны кӧрген ӱзӱт хызы ӱзен арығ: «Часты миннең хонҷам, чазым пірге пазылғаным син полтырзың», — тіп, оолахты хабар туста, час оолах хахыр киліп тӱкӱріп, ӧӧн позынҷа пола тӱзіп, ӱзӱт хызы ӱзен арығнаң чидінізіп, чирі-сууна пардылар. Арғалығ Хара тағны азып кӧргенде, тоғыс аңмарлығ, 40 кӧзенектіг туралығ оол полтыр. Ол тура парып кірділер. Пір хонза, пір айҷа пілдірді, ікі хонза, ікі айҷа пілдірді. Амды азайлығ даа час оолах ӱзӱт хызына чоохтапча: «Піс хонарын хончабыс, че пістің хончатханыбысты синің іҷең дее пілбинчеткен полар. Той-пай итпеен хонах киліспеҷең полар. Той-пай ит кӧрең, син парып іҷеңні, харындас-туғаннарыңны хығыр кил. Мин тізең ибде халам, позым даа пар килерҷікпін. Кӧрбеен кізі астығ тинчерім». Аны истіп, ӱзен арығ сынап таа чарир тіп, тоғыс аңмарның кӱлӱстерін тудына сыхчатханда, азайлығ чалаас оолах чоохтанча: «Ӱзен арығ алғаным, Ал, парған син полба. Табырах апарчатхан кізее кӱлӱстеріңні читір саларзың. Мағаа пир сал, – тіді. Ей, хайдағ чоохты чоохтадың. Хаҷан іҷеңнең тӧреелекте, хайди син чоохтанғазың? Хаҷан полза асхан адымны, Алтын Сарачыны, айландырам. Ӱзен арығ алғаным, ӱс чирде сыным піл кӧріп, хайди киртінмин син чӧрзең, киртініспин хайди хонҷаңмыс? Чылас олох чоохтанды. Аны истіп, Ӱзен арығ тоғыс кӱлӱсті тасти пирді. Сынап таа пу аңмарларны азып син кӧрзең, тоғызынҷы аңмарны чирде аспассың, – тіп, Ӱзен арығ сығып чӧрібісті. Тоғыс там чир алтынзар ол парары хайа полған. Азайлығда чалыс оолах сигіс аңмарын тооза асты, хыныстығ ниме таппады. Тоғызынҷы аңмар ізін толғап киліп асса, адазы Алтын Сарачының сын сӧӧгі мында чатчатты.